Halo, perkenalkan nama saya Renhard Daniel Manurung. Saya profesioner dari Universitas Sriwijaya Indonesia, kelompok A. Jadi di sini saya akan memberi tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif, di mana untuk melegakan saluran pernapasan pada pasien. Malam Pak, perkenalkan nama saya Renhard dan Manurung. Apa benar ini dengan Bapak Arjun? Ya benar. Pak, di sini saya akan memperagakan atau memberi tindakan dengan fisioterapi dada dan batuk efektif. Apakah Bapak bersedia? Ya, Oke Pak. Jadi Pak, di sini akan saya memberi tindakan dengan fisioterapi dada. Pak, boleh bentar duduk Pak. Harap pesan. Jadi atau perlap dengan pasien. Pak. Jadi saya akan memberi tindakan dengan batuk efektif Pak. Jadi Pak, saya akan memperagakan teknik tarik nafas dalam. Jadi Pak, mohon lihat saya Pak. Tarik nafas dalam, tahan, keluarkan. Tarik nafas dalam, tahan, keluarkan. Jadi Pak, saya akan memberi tindakan fisioterapi dada yang ada dua teknik, yaitu breathing dan vibrasi. Yang pertama, breathing itu mengepuk punggung pasien. Jadi yang kedua, teknik vibrasi, yaitu dengan mengeluarkan sekret atau dahak pasien. Di sini saya suruh pasien untuk tarik nafas, tahan dan mengeluarkan secara perlahan. Jadi Pak, tarik nafas, tahan, keluarkan. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Jadi ini ketum keluarkan dahnya Pak. Pak, saya akan mengumpulkan di sini. Jadi, ya Pak. Pak, mau tidur Pak. Di sini saya sudah menjelaskan dan memberi tindakan batuk efektif dan fisioterapi. Bagaimana pesan Bapak sekarang? Jadi Pak, saya permisi dulu Pak. Jadi kiranya ada keperluan bisa Bapak panggil lagi. Permisi Pak.